Kardom, neli Hithi Roya birta thanbang Thare Chesong Teron. Non nanglitum thekponlongji lake weekly special bulletin mate Hithi Aroi pen kenangsot abirta do-an. Lasi langpon nang Hithi Aroi pen abirta. West Karbi Anglong Jirikindeng ahavar Mukhim arong along longle kanglem pen osomar bangkethom apran kedam abirta kangdang pen Jirikindeng ahavar arat monduk chepipon rinti. Birta kelong ateng ke Jangmi 29 arni jirpo bangkethom kejuidam pen hem longthu nangcheleledetlo. Kejuidam along longle kanglem pen apran kedam osomar atum amen ke Rupon Rongpi arta ningkan 10, Sarlong Hanse arta ningkan 12, ningkan 10 a-oso Rengpo Rongpi henlo. Longle kanglem along osomar ajarong sandal ketheklong pensi osomar bangkethom kethe arpum longponlo. Dead body কেনেকা সন্ধান ওলালে? কেনেকা গম পালে যে ইয়াত আছে বুলি? ডেড বডিটো মানে পাইছোঁ, মানে তেখেতৰ ইয়াতে মোনা পাইছিলে, মানে সিহঁতে ঘৰৰ পৰা মোনা লৈ আহিছিলে। মোনাটো ইয়াতে এৰি থৈ দিছে, মানে মোনাটো পাইছে, পোৱাৰ পিছত ইয়াতে মানুহকেইটা আহি হ'ব পাৰে বুলি? হ'ব পাৰে বুলি বিচাৰিলে? বুলি বিচাৰিলে, বিচৰাৰ পিছত বডিটো পাইছে। ইয়াতে পাইছে। কেইজন আছিলে? এজন ল'ৰা, তিনিজন আছে। নাম কি কি? নাম এজনৰ আছে ৰূপম, এজনৰ আছে চাৰলং, এজনৰ আছে ৰেংকো। তেওঁলোকৰ বয়স কিমান মান হ'ব? বয়স মানে 6-7 চালমান হ'ব। ঘটনাটো হৈছে যোৱাকালি ৰাতিপুৱা মানে ল'ৰাকেইটাক মানে ঘৰ নাছিলে। তাতে মা দেউতা সিহঁতে চিন্তাত পৰিছে। তাৰপিছত খবৰ কৰিছোঁ, বিচাৰিছোঁ, গোটেই দিন পোৱা নাই। তে ৰাতি মানে একদম ৰাতি খবৰ পাইছে যে ল'ৰাকেইটা ইয়াত ফুৰিব আহোঁতে মাটিটো পৰাওঁতে সিহঁতে বিপদত পৰি ল'ৰাকেইটাও পৰি গৈছে। সেইকাৰণে ল'ৰা দেউতা সিহঁতক খবৰ দি আকৌ ৰাতি আহিছে, ৰাতি ওলাব পৰা নাই ডেড বডিখন। আজি ৰাতিপুৱা ডেড বডিটো পাইছে, মানে গাঁৱৰ মানুহকেইটা গোটেই মানুহ ইয়াত আহি জুমি পেলাই বডিটো ওলাইছে মানে। Rong asor lapen osomar api apo atum kiri kakuruk pon ahutsi Jangmi 30 arni adap 8 apor malom osomar bangkethom aphanta thekponlonglo. Ladak sodak pen chethanpon meme alam ke lapu henlo. Jirikindeng athana along postmortem aphan kepon-iji ambulance anta ave. Anam pen kithi keroi-i agari do seta akele ador keso ajok kesung kepho arat atum abidi jutkoklo. Laso aputhak District Administration pen kopitong sai kedengji ne apor aphan inghongkok anchotlo. Dak sipai nanglang pu amat dak ajarong ahui ta theklonglok amat suhut abangke bang chelongri osomar atum ajarong ason tinkok amatsi damjuilo. Ma aphi bangso thepai ingrai thulo ma ke atum aphan orpon cheklo. Aha ajo anta lahui osomar abang hem chevangvedetlo. Lasi hem asor abang chumrilo. Lasi hadak lason lason ajarong ahui theklong pusi dak vanglo, anke ajarong nanglonglo, ajarong along luthe kemen ahui longlo. Lasi lasi neta dak si dopo pu. Lasi kahumrilo he. Lasi kahumrilo. Somindar Talawir along International May Day katalon angru along pachetongdun pen Karbi Anglong along ta May Day talondun. May Day lake kor atum kachongdat atum aphan arni kepathe arni. 1888 aningkan America along kor along kachongdatdun atum kachesong arni pensi Somindar along May Day katalonji aphan tovar tholo. Ningkan phli chesongdet aphi International May Day katalon pangchenglo. Halaso ahut kor along kachongdat atum kam keklem ington longle. Aru achiklo lapen aningkan kangthim kangthim kam klem nangji. Chongdat chotelo atum aphan kachinek ington nangji pu akemang pen kam keklem apor thakponlo. Kam apor kethak ateng kam keklem apor ghonta 8, kesang apor ghonta 8 lapen kejui apor ghonta 8 hokponlo. Chongdat bangphu bangphi atum kam keklem anam ta pathikponlo. May Day katalon angru along chingdidun pen Karbi Anglong pen chenglok Assam kaprek kaprek a-district along ta May Day katalon dun rinti. Karbi Anglong Motor Transport Workers lapen Driver Association penta Diphu Karbi Anglong Bus Association athengno along May Day talondun. Jaimek ateng song alama kangthur pensi May Day katalon amo pajutpon. West Karbi Anglong District Kheroni Forest Range angkang along Forest chokamar atum keton kelang asai keklem ponbom pen banghini thengpi kanghu atum aphan thengpi keroi pon atruck pen kenep kangnang dunlo. Karbi Anglong Meghalaya kedai Kheroni Forest Range angkang along banghini thengpi kanghu atum aphan thengpi karthang tang atruck pen pen kenep kangnang ponlo. Kachingnang chek abangphu atum amen lake Pho-i Langtang arta 20 lapen truck katovar abang Ipha Lapasam arta 21 pusi pangthek pon. Banghini thengpi kanghu atum aphan forest aron ateng pen lamhoi ta pabon ponlo pusi birta ripdunlo. ইয়াৰ মূল্য কিমান হ'ব পাৰে বুলি আপোনালোকে হেৰি কৰিছে? ইয়াৰ মূল্য প্ৰায় 50,000 হ'ব। Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along Aru niphai kethom arni hamphang 25 asong Karbi Anglong Autonomous Council lapen District Administration atum angbong kachingvai kachetontedet ajok hamphang asong atum council arleng pen kakonglong lapen kachiru pen kachesong pon nang. Aru niphai kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along hamphang 25 asong Karbi Anglong Autonomous Council lapen District Administration atum angbong chingvai chingsai padopon. Hamphang 25 asong atum alanglitum akemang ateng pen chingvai chingsai pen chunpo pusi aning cheparong rintilo. Sixth Schedule for the Scheduled Tribe areas, the electoral roll that need to be revised and that need to be done immediately, because we understand that the Tripura states belonging to the tribal region, what has happened today, and the same thing is going to happen in this Karbi Anglong. People belonging from different hill tribes, all the hill tribes people are marginalized section. Si laso ateng pen ke non abang ke decision abang nelitum ke thangnat pini ke. Above court ke nelitum ke dam nelitum. Jongsi neli amatha thu ke lapulo. They said that it can be withdrawn. PIL also can be withdrawn. And moreover, they can also take action without waiting for the High Court order, because it is written in the Constitution. Constitution is bigger than High Court. And moreover, it is sub judice. Then they cannot hold election also. It is sub judice. And the State Election Commission cannot do anything. It is sub judice. Okay. Kalilang, dolang ho, alam dolang, thor thor ra di tho. Alam dolang. Acha, dolang, they are running away out of fear for the anti-tribal people. Kaphere mat kadru. Kachingvai apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon kethe kiding atum alanglitum akemang aputhak jasemet kachingvai ardi piponpo lapen pachunpon unpo pusi mathapon rinti pusi chinidun. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong angbong kachingvai bom ahut kachingvai mate hamphang asong atum pen kejongpon alamthe ateng pen kachekroidun thekthe lapen kachedondun un-edet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kangni adim pen menmen thurplut amat damjuilo. আমি কনষ্টিটিউচনেল ৰাইট মতে আমি ডিমাণ্ড কৰিছিলে, তথাপিও তাৰমানে কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM, EM সকলোৱে ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো ডিছকাশ্যনৰ পৰা উঠি পলাই গ'ল। মানে কৰিব ইচ্ছা নাই। মানে তেখেতলোকে পুৰা ভয় খাইছে, ভয় উঠি কিনি পলাই গৈছে। মানে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিমান CEM আছে, EM আছে, ইয়াত চব ৰিজাইন হ'ব লাগে, ইমিডিয়েটলি ৰিজাইন হ'ব লাগে। আৰু তাৰপিছত যদি কৰিব ইচ্ছা নাই, তে আজিৰ ভিতৰত ৰিজাইন কৰি দিব। আমাক টকা 30 লাখ দি পেলাইহে আমি এইটো কৰিছোঁ বুলি কৈছে। কিন্তু আজি নিজেই আমি সুধিলোঁ মিটিঙতে যে তেওঁ টকা দিছে নে নাই। যদি দিছে বুলি কয়, তেতিয়াহ'লে দিয়াও ক্ৰিমিনেল হয় আৰু লোৱাও ক্ৰিমিনেল হয়, ক্ৰাইম হয়। সেইকাৰণে আমি একশ্যন ল'বলৈ ক'লোহেঁতেন। কিন্তু এতিয়া তুলিৰাম ৰংহাং নিজেই কৈছে, তেওঁ আমাক টকা দিয়া নাই বুলি কৈছে আৰু আমি কোনো টকা লোৱা নাই। এইটো টকা লৈ পেলাই এইটো পোৱা নাই। ডিছকাশ্যনটো আপোনালোকে দেখিছে, চবেই আছিলে, চবেই আছিলে। ডিছকাশ্যনটো নহ'ল, তেওঁলোকে পলাই গ'ল। এইটোৱে কথা। আমিতো আমাৰ ডিমাণ্ড মতে কৰোঁ, কনষ্টিটিউশ্যন মতে কৰিব লাগে বুলি ক'লোঁ। কিন্তু তেওঁলোকে আপোনালোকে নেক্সট ষ্টেপ কি ল'ব? সেইটো নেক্সট ষ্টেপটো আমি এতিয়া ডিচিশ্যন লৈ ল'ম। Non, Laso ajok hamphang 25 asong atum ta Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along pen nangsunsi Council arleng suding nangkonglongsi kachesong padoponlo. Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long roll should be implemented even in Bodoland, in all Sixth Schedule area. আমি ইয়াত মানে সকলো ইণ্ডিজিনাছ মানুহ, আমি মানে অসমীয়া মানুহ এগেইনষ্ট নহয়, যোনে মানে 1951 আগত আহিছে, তেওঁলোকে আমাৰ ভাই ভনী, অসমীয়া মানুহবিলাকে ইয়াত থাকিব পাৰে। আমি অকল ST people মানুহ কাৰণে নহয়, ইয়াত মানে ইণ্ডিজিনাছ মানুহ হ'লে মানে য'ত 1938 পৰা অহা সময় মানে হ'লে আমি ইয়াতে ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰিট কৰোঁ। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Contact for service 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact on landline 0367524644 8. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and Spectre range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta longvangthulo. Diphu rongsopi along Aru niphai 2 ajo porphai 11 apor malom Diphu Ru Semson Sing Ingti Memorial Park athengno Bharat Gas Agency lapen Celtic Swing adung along arhir ingtangrak pen hem me kecho. Diphu Police Station angkang Diphu rongsopi along Aru niphai 2 ajo porphai 11 apor malom Ru Semson Sing Ingti Memorial Park athengno Bharat Gas Agency lapen Celtic Swing adung kedo kulat hum nerkep me chodet. Labangso ahem me kecho long-ik ke Nepali ahotel along gas alangpong kangkop ajoksi me kecho-i pusi kahon thepo. এটা হৈছে চোফা দোকান, এটা bike garage আছে, মাজত চাহ হোটেল আছে, তাৰ নেক্সটত আকৌ বাইক গেৰেজ এটা আছে, তাৰপিছতে ৱেল্ডিং গেৰেজ, তাৰপিছত প্ৰেছাৰ মেচিন এটা আছে, hydraulic pressure machine, আৰু এটা টায়াৰ দোকান। তোমাৰো দোকান আছে নেকি? তোমাৰো দোকান আছে? মোৰো দোকান আছে। কি দোকান আছিলে? Gas welding. Gas welding. তে জ্বলা সময়ত তোমালোক নাছিলা নেকি? আমি নাছিলো, আমি এতিয়াই আহি পাইছো, আহি পাইছো। এই, সিহঁতে নাজানেতো। আমি ঘৰটো দূৰত। অ। কেনেকে জ্বলিছে? নাই, সেইটোতো ক'ব নোৱাৰো, এতিয়া দেখা নাই। Hamren Police Station angkang Aru niphai 4 arni adap phrang apor Deputy SP Nilotpal Das, APS lapen Hamren Police abitung atum penpen kiri kakuruk asai kepadopon bom ahut ongdung ahok he sika 2000 alo kelongpon. Aru niphai phli arni adap prang apor Hamren Police Deputy SP Nilotpal Das, APS lapen Police abitung atum pen Harlong Jove arong amekar Karlitang Sarthe Teron asopo Bidaram Teron arideng along pen ahok he atangka sika 2,000 alo pak 47 an kelongpon. Lapen ahok atangka 20,000 ta longpon. যোৱা ৰাতি এটা আমি গোপন সূত্ৰযোগে খবৰ পালোঁ আৰু সেই ইনফৰমেশ্যনৰ বেচিছত আমি অভিযান চলালোঁ। দুটা জেগাত আমাৰ অভিযান চলিল আৰু আমি সৰ্বমুঠ 4,20,000 টকা ফেক কাৰেঞ্চি উদ্ধাৰ কৰিলোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমি এইখিনি ভেৰিফাই কৰিলোঁ, তো ফেক কাৰেঞ্চি হয়। আমি পালোঁ 2,000 টকীয়া নোট পাইছোঁ, সৰ্বমুঠ 210খন 2,000 টকীয়া নোট আৰু তাত সৰ্বমুঠ টকাৰ পৰিমাণ আছিল 4,20,000 টকা। লগত আৰু আমি এটা স্কেনাৰ মেচিন জব্দ কৰিছোঁ আৰু কিছুমান আমাৰ নথি পত্ৰ, তাৰ লগত সংগঠিত থকা নথি পত্ৰ আমি জব্দ কৰিছোঁ। হয়, এই বিষয়ত আমি দুজন ব্যক্তিক আমি ইতিমধ্যে আটক কৰিছোঁ আৰু পৰৱৰ্তী আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে এতিয়াও। আমি এতিয়া যিখিনি আমি ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিত কাম কৰিছোঁ, এতিয়া আমি সন্দেহ কৰিছোঁ যে আমাৰ লোকেল ল'ৰা দুজন আছে ইয়াত জড়িত হৈ। আৰু এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ খাতিৰত কিছুমান তথ্য প্ৰকাশ কৰিব পৰা নাযায়, যিহেতু ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, সেয়ে মই বেছি এতিয়া ডিছক্ল'জ নকৰোঁ আৰু। Police atum Bidaram Teron aphan karju ahut kachethan pon atengke police abitung atum Harlong Jove arong along amat Ramsing Timung asopo Bajong Timung arta 26 arideng pen pak 166 ahok he 2,000 atangka alo kelongpon. Lapen 21,609 atangka ta kelongpon. Lapen anparta tangka keprint a-machine pen chenglok penang an ason kelongpon. Non amat police atum karju patertok padopon bomlang pusi birta longpon. West Karbi Anglong District Kheroni PWD Division angkang along kacheleng atovar keheno thektik ajok ongdung lo charli ariso ejang atum pen armu kachejeng pen kachesong padopon. Aru niphai phli arni Kheroni PWD Sub Division keparlo angkang along kacheleng atovar nonpu anta kaselam ave kirui ponthuji asai keklem ponpedet ajok kacheleng aphan kesung thektiklo. Laso ajok kedamtang arni penta Kheroni angkang lo charli asong atum pen kachesong ta padopon bomlo. Setame pini arni anta ave kirui thu kaselam pon kavedet ajok kilometer 10 sose Langtha pen Kheroni PWD Sub Division asai hem along an armu chejeng padopon. Lo charli asong atum pen prapjin pen Kheroni, Chirikindeng lapen Langtha Khandong atovar ave kirui kaselam asai dengpon serak nangji pusi pachinipon. So aputhak nelitum kevang nang abangke, kedam kevang kasiksak. Rat kedam kevang kasiksak. Rat atum kejun, kedam kedo kedam punon, keso ke-un-e punon, school kerun punon, business keklem atum punon, asitin ason among along pusitame tovar mesen nangji. Atovar mesen nangji aputhaksi pini nelitum ladak kevang, rat aphan joike nangji. Labangso atovar kahai-no pen ajok kedamtang penang an arni pen pusitame labangso atovar along keso kachevan pen pusitame hospital along nangkele un-e pen kethi kejang atum ta dopiklo. Lason theklongsi nelitum ta chechak un-edetlo. Lapen nelitum ta kedam kevang anta eret emoi so-etlo. Aningkan ningkan, pining pen ningkan 15 Congress charidet pen aphi non ako puthot BJP government vanglo pusitame. La Congress along kacharitang a CEM EM alongsi non puthot BJP government along chevangthu. Haladak keklemkle, haladak kecho kapanglim atumsi ako non puthot BJP government along vanglo. BJP government along pen ako ladak ke puthot latum kecho panglim akamsi keklem. Nangtum a-demand abang kopilo non? Nelitum a-demand abangke tovar nangsemar vek nangpo. So tovar kono? Dak Kheroni to Jirikindeng lapen Langtha to Khandong. Khandong. Labangso tovar abang prapjin semar. Prapjin pen semar nangpo. Jongsi semar me pulote. Semar me pulote nelitum la-an sose kachesong pangtangji la. Kopipi asai angdeng lo dengpo ke? Nelitum ka asai angdeng dengji, nelitum kali pulote la non chiklo jon an nelitum update pipo, chiklo jon pen jongsi klemkle pulote nelitum tala asai office along si vek tangji nelitum. BJP sorkar hai hai! Hai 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 hai! BJP sorkar hai hai! Hai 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 hai! BJP sorkar down down! Down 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 down! BJP sorkar down down! Down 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 down! Aru niphai pho arni anerlo porphai 11 ra chitim apor pen Diphu Circuit House along hamphang 25 asong atum pen Assam Government asaiphu atum angbong tongsekot pen kachingvaiji aphan Deputy Commissioner ahin pen pachinipon pusi birta longdun. Assam Sorkar hem rit kelang saikam Principal Secretary L.S. Changsan pen Karbi Anglong kevang alam me along pachinidet aphi kechengsi hamphang asong lapen adunthu 24 asongja atum pen Karbi Anglong along kahuri sai mate kemang aputhak alam ardi linsi chingvai chingsai padopon. 24 asong pen ke kachingvai ahut Karbi Anglong Autonomous Council electoral roll akimi selam litik ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik pado longle pusi mei along lam kaningje api alo pachinipon. Song atum akemang kedo anta Assam Sorkar pen ardi piponlo. Assam Sorkar hem rit kelang a Principal Secretary Changsan laso alam mei along pachini pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik monsam angbong kangdir thekji aphan song atum ta nangcherap nangchetodun nangji puta alangli ningje tekang. কিছুদিন ধৰি কাৰ্বি আংলং, বিশেষকৈ ডিফু টাউনত যিখিনি ঘটনা হৈ আছে, বিভিন্ন ধৰণৰ এজিটেশ্যন, প্ৰগ্ৰামছ, প্ৰটেষ্ট আমি দেখিছোঁ। সেইটো ৰাজ্য চৰকাৰৰ দৃষ্টি পৰিছে আৰু আমি কাৰ্বি আংলং ইয়াত ডিফুত গ্ৰাউণ্ডত একচুৱেলি কি হৈ আছে সেইখিনি চাবলৈ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে আমাক এটা হাই লেভেল টীম ডিপুট কৰিছে আৰু আজি আমি সংগঠনসকলৰ লগত যিমান আহিব পাৰিছে, লাইক এতিয়া SSIC বুলি, Sixth Schedule Implementation Committee বুলি 24 অৰ্গেনাইজেশ্যনছ, তেওঁলোকৰ লগতো আমি বহিছোঁ। তেখেতসকলৰ গ্ৰিভেন্সেছ, ডিমাণ্ডছ কি কি হয়, সেইখিনি কথা আমি শুনিলোঁ। কিছুমান ইয়াত ফাউণ্ডেশ্যন জেনুইন হয়, কিন্তু আমি ক্লিয়াৰলি কৈছোঁ যে rule of law must be respected. আপোনাৰ এজিটেশ্যন প্ৰগ্ৰাম কিবা হ'লেও Democratic process follow কৰিব লাগে। কোনো ধৰণৰ প্ৰটেষ্ট যিটো ক্ৰিমিনেল অফেন্স বা চেণ্টিমেণ্ট বা হিউমেন ডিচেঞ্চি ভাইলেট নকৰাকৈ কৰিব লাগে। এইটো আমি ক্লিয়াৰলি স্পষ্ট কৰি জনাইছোঁ আৰু সংগঠনসকলেও এগ্ৰী কৰিছে, তেখেতসকলে ছাপৰ্ট কৰিছে এইটো। আৰু সেইফালে যিখিনি ডিমাণ্ডছ, কাৰণ council autonomous council হয় আৰু কাউন্সিল অট'নমি ধৰি যিখিনি ৰুলছ আৰু এক্টছ এনাক্ট কৰিব লাগে সেইখিনি বিচাৰিছে। চ' আমি in due course আৰু ডাইলগ কৰি কি ধৰণে যিখিনি কিবা চলিউশ্যন ওলাব পাৰে কি আৰু কি ষ্টেপছ ল'ব পাৰে আমি with the appropriate department, ধৰক like hill areas development department আছে, main administrative department, তেখেতসকলৰ লগত ফেচিলিটেট কৰিবলৈ আমি ৰেডি হৈ আছোঁ। Pini hithi roi abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, puthot chetong thulonang kevangji Bhomkuru arni, bangso channel, bangso apor, dome thakme, kurvangthu.